Leej twg los yuav ntsuav ib lub 5000 xwb. Koj niam, nrog kuv mus tsev na. Koj tuaj ntawm no ua dab tsi na? Koj tsis pom kuv tab tom muag ntsuav los? Koj ua li no ib tsam lawv ceeb ho ua li cas? Koj niam, twb yog poj tsis xis neej, kuv yuav mus tom poj ib pliag, koj pab kuv saib xyuas kuv lub tuam txhab na. Ua li mas. Ua zoo saib os. Koj ua dab tsi na? Koj saib kuv txoj khuam ntub tas lawm os. Kuv thov txim os, cia kuv mam li muab kuv txoj rau koj. Txoj khuam no muaj tus nqi kim heev li los sav. Ua li los mas, lwm zaus ze ua zoo saib na. Hnub no Los Pav tus poj niam yuav tuaj ntawm no, nej yuav tsum tau ua zoo saib na. Ua li. Wow, tus no yuav tsum yog niam Los Pav xwb. Txav kev. Nyob zoo os niam Los Pav. Lawv xav tias ntshe kuv yog Los Pav tus poj niam no los? Aw, nyob zoo os. Los Pav, los tom no. Aw. Koj yog neeg tshiab tuaj so tsev ntawm no puas yog? Yog li kav tsij muab koj txoj khuam ntawm koj so cov rooj no huv si na. Puas yog koj yuam kev lawm na? Kuv yog tus neeg tshiab tuaj ua hauj lwm ntawm lub tuam txhab no, ho txoj khuam ntawm no ces yog nws txoj. Koj hais dab tsi li ko na? Kuv khoom yog niam Los Pav, txoj khuam ntawm koj yuav ua li cas yog kuv li? Yog lawm los mas, koj yog neeg tshiab ces kav tsij mus so tsev, ib tsam niam Los Pav ho muab koj lawb tom lawm. Niam Los Pav, los tom no. Ua li cas ho lub tuam txhab no tseem tshuav ib tsev tib neeg zoo li no thiab? Koj tus ntsej muag ntawm ko, kuv yuav qhia rau koj paub. Ab yam, kuv lub nplhaib tsis pom lawm os. Puas yog koj nyiag kuv lub nplhaib lawm? Ua li cas niam Los Pav? Koj lub nplhaib zoo li cas kuv yeej tsis tau pom dua li. Yog tias koj tsis tau muab no, saib hauv koj lub hnab seb puas pom. Koj ua dab tsi na? Lub nplhaib ntawm no yog kuv lub, yog kuv tus txiv yuav rau kuv. Ua, Los Pav mas hlub Los Pav tus poj niam tshaj plaws li. Yog lawm os, lub nplhaib no nws kim nyiaj heev. Nws twb tsis kim pes tsawg thiab os. Kuv tsis tau nyiag. Koj hais tias koj tsis tau nyiag no, ua li cas lub nplhaib ho nyob hauv koj lub hnab? Lub nplhaib ntawm no kuv saib xwb kuv yeej paub hais tias yog cuav lawm, tus nqi yog 200 xiab xwb. Koj tus koj paub dab tsi? Hnub no kuv zam kev rau koj, lwm zaus tsis txhob ua li ntawd lawm. Los Pav, koj siab zoo dhau lawm os. Nkauj Sua, hnub no mas koj hmoov zoo tshaj plaws li, kav tsij ua tsaug niam Los Pav los mas. Twb yog niam Los Pav, niam Los Pav thiaj li zam txim rau nws. Ntshe yog nws pom niam Los Pav npua nuj, nws thiaj li caum niam Los Pav tuaj. Yog kawg lawm los mas, ib tug neeg siab zoo li nws yuav muaj tau dab tsi? Os, yog lawm niam Los Pav. Ntawm no yog txoj hauj lwm uas Los Pav kom koj ua hnub no. Thaum koj tuaj ntshe Los Pav twb hais rau koj lawm puas yog? Os, yog lawm, Los Pav kom kuv coj koj mus saib lub tuam txhab ua khaub ncaws tshiab, seb hnub no koj puas tau khoom, yog tias koj khoom no wb mam li mus. Kuv hnov hais tias lub tuam txhab no yog lub tuam txhab loj tshaj hauv lub nroog no puas yog? Yog li wb nrog koj mus thiab puas tau? Tau kawg los mas, tsuas yog nej xav mus xwb. Nkauj Sua, yog koj xav mus ces koj kuj mus thiab mas, kom koj thiaj li paub hais tias lub tuam txhab ntawd nws loj npaum li cas. Ua li. Niam Los Pav, ntshe koj twb nqhis dej lawm, los tom no wb haus dej os. Ua, koj txiv, koj lub tuam txhab tshiab ntawd hnub no kuv yuav mus saib na, koj tsis txhob qhia rau lawv paub. Cia kuv saib zaum no koj yuav ua li cas. Kuv muaj mob tsev me nyuam thiab kuv lub tsev me nyuam poob qis qis ne, yog thaum kuv pib mob no ces kuv es dab tsi lub tsev me nyuam nws, koj xuas li no xwb ces nws tshwm kiag ntawd thiab nws tseem ua ib co hlwv dej nyob rau ntawm lub ncauj tsev me nyuam kiag na. Ces tsis tag li ntawd no ces kuv ho mus yuav tshuaj ntsaws tshuaj ntsuab coj los noj los nws tsis zoo li na yom. Ces kuv thiaj li ho paub xej tshuaj ntawm no na, ces kuv ho paub tus viv ncaus no ces kuv paub xej tshuaj ntawm no ces kuv thiaj li yuav los mus noj, kuv yuav mus noj tau yog ob thiv ntau ces thiab ua rau kuv lub tsev me nyuam nws ncia siab heev ho qhov ua pob ntawd los yus xuas tsis muaj. Kuv lub tsev me nyuam ces kuv xuas ces nws muaj qhov ib yam tias nws nce mus tuaj ob yag tes no na yom, ces ua rau nws tsis muaj pob ntawd lawm no ces yeej ua rau kuv txaus siab tshaj plaws thiab kuv tus txiv yeej kho tau ntau qhov los lawm no ces nws tsis zoo li no ces hnub no noj xej tshuaj no zoo no ces kuv thiaj li tuaj saib tsev tshuaj ntawm no kiag na. Koj tias nce siab no ces yog ua koj lub tsev me nyuam rov qab rub siab rau pem li ntawm ob yag tes no puas yog? Tam sim no yus cev tes mus ces nws rub siab ntawm ob yag tes kiag lawm. Ob yag tes no ces mam txog koj lub tsev me nyuam no yog? Ho pob kwv tib nws tsis zoo ntawd koj cev kiag tes no xwb ces nws yeej lub cuag li lub qawv thiab es nws ua cov pob yeej nyob kiag nws ncauj tsev me nyuam na. Yog li ntawd thaum koj mob ne koj tham me ntsis rau lawv sawv daws soj, koj muaj tus mob zoo li cas nyob rau hauv koj lub cev? Ib yam li thaum kuv pib mob no ces kuv coj khaub ncaws no ces kuv mob mob plab mob duav na yom, ces dhau qhov ntawd los mus no ces Ib yam tias kuv cia coj khaub ncaws dawb loj loj na, coj khaub ncaws dawb loj ces tam sim no ces mam xoo cov pob no, nws mam xoo cov pob no thiab kuv lub tsev me nyuam poob qis qis li ntawd. Muaj li ko xwb los tsis muaj qhov tso zis tuaj, tsis muaj qhov tias tom qab muaj txoj kev sib hlub tag, mob mob plab mog tej ntawd tsis muaj pom? Muaj, qhov no yeej muaj ho ib yam tias tsaus ntuj yus pw no ces koj yuav tsum sawv tas li vim rau qhov tias koj pw ib chim ib chim xwb koj pw tsis tau ntev rau qhov tias yus dim zis tas li xwb na. Yog li ntawd tam sim no ne puas dim zis lawm, puas zoo ib yam li yav tag dhau los los yeej ua rau yus nyob tau dim zis pom kaj tib lawm los yog tias koj yeej dim zis tas li ib yam li qub? Tam sim no nws txawv deb heev na, nws txawv deb heev ib yam tias sawv no yus pw tsaus ntuj yus tsis tshua muaj nco qhov hais tias yus yuav sawv tas li na ces ua rau yus tsis laj yus thiab. Kuv yeej noj zoo tiag tiag es hnub no kuv tuaj saib tsev tshuaj es kuv thiaj li nrog tus viv ncaus ntawm no tuaj saib tsev tshuaj kuv thiaj li los qhia rau sawv daws.